Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alaihi amma ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkamit tanzil, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin fid dini bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fin nar. Ayyuhal muslimun a'azzani Allah wa iyyakum. Tiada hentinya kami mengajak kepada antum sekalian untuk senantiasa meningkatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita banyak sekali nikmat yang tidak mungkin bisa kita hitung. Salawat serta salam
senantiasa kita ucapkan untuk Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah menjadi qudwah hasanah bagi kita. Kemudian beliau telah memotivasi kita untuk senantiasa beramal soleh di bulan-bulan yang mulia ini. Ikhwatal iman, a'azzani Allah wa iyyakum. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taubah ayat 36. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Subhanahu wa taala katakan, sesungguhnya jumlah bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala pada hari penciptaan langit dan bumi ada 12 bulan. Sudah tercatat dalam kitab Allah. Di antara 12 bulan ini ada 4 di antaranya bulan haram. Bulan yang Allah Subhanahu wa taala muliakan. Bulan yang padanya kaum muslimin dianjurkan untuk senantiasa meninggalkan kemaksiatan dengan semaksimal mungkin. Itulah agama yang lurus, kata Allah Subhanahu wa taala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Jangan sekali-kali kalian menzalimi diri kalian dengan melakukan kemaksiatan padanya. Maka ikhwatal iman, azani Allah wa iyyakum. Sekarang kita berada pada tanggal 3 Dzulhijjah, yang artinya di antara 4 bulan yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan menjadi bulan yang mulia, bulan yang tidak pantas kaum muslimin untuk menodainya dengan segala macam kemaksiatan. Kita berada di antara salah satu bulan yang 4 itu, yaitu bulan Dzulhijjah. Dan di antara bulan yang 4 itu, hari ini kita berada di awal bulan Dzulhijjah. Kita berada di antara 4 bulan yang mulia. Sekarang pula kita berada pada hari yang terbaik sepanjang masa. Hari yang ketika kita beramal soleh padanya tidak ada tandingannya. Bahkan orang yang berjihad di jalan Allah tidak sanggup. Ketika dibandingkan pahala yang dia dapatkan dari jihad, dibandingkan dengan pahala orang yang melaksanakan amal ibadah lain di bulan Dzulhijjah 10 awalnya. Maka ikhwan sekalian, azani Allah wa iyyakum, pantaslah Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita dengan sumpahnya. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan tentang kemuliaan hari yang kita berada padanya hari ini. Allah berfirman, wal fajr, demi waktu fajar, demi waktu ketika matahari mulai terbit. Di situ terdapat keberkahan di atas keberkahan. Di situ Allah Subhanahu wa taala bersumpah, kata para ulama ahli tafsir, tidaklah Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan salah satu makhluknya, melainkan pada makhluk yang Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengannya terdapat kemuliaan dan keberkahan yang besar. Allah telah bersumpah atas nama fajar. Kemudian Allah lanjutkan walayalin ashr, dan demi malam yang 10. Ahli tafsir di dalam menentukan malam yang 10 itu berbeda pendapat. Di antara mereka ada yang lebih mengatakan, lebih memilih bahwasanya 10 malam yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah 10 terakhir daripada bulan Ramadan telah lewat. Ada juga pendapat yang mengatakan 10 malam tersebut yang terdapat dalam ayat ini adalah 10 awal daripada Dzulhijjah. Namun pendapat yang tafsil, yang merincikan tentang hari terbaik dan malam terbaik, di antara ulama mengatakan ketika berbicara tentang malam yang 10 yang lebih baik itu adalah malam 10 terakhir daripada bulan Ramadan. Namun ketika dibandingkan harinya, maka hari 10 terakhir daripada bulan Ramadan tidak dapat menyaingi kemuliaan 10 awal daripada bulan Dzulhijjah. Kesimpulannya, malam 10 yang terbaik adalah 10 akhir Ramadan. Namun berbicara hari terbaik sepanjang masa adalah 10 awal daripada bulan Dzulhijjah yang kita berada padanya sekarang ini. Sehingga Abu Utsman An-Nahdi rahimahullah mengatakan,
bagaimana para salaf kita dahulu ketika memasuki hari-hari yang mulia ini. Beliau mengatakan kanu yu'azzimuna salasa asyarat. Adalah para salaf kita mengagungkan 10, mengagungkan 10 hari pada 3 tempat, pada 3 waktu. Mengagungkan, mereka sangat semangat beribadah padanya. Mereka betul-betul memaksimalkan usaha mereka untuk menggapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala padanya. Mereka memaksimalkan penghambaan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala pada 10 hari itu. Dan 10 hari yang dimaksud, beliau mengatakan al-ashrul awwal min al-muharram. 10 hari yang pertama adalah 10 pertama daripada bulan Muharram. Kemudian 10 hari yang kedua adalah al-ashrul awwal min Dzulhijjah. 10 hari pertama daripada bulan Dzulhijjah. Kemudian yang terakhir al-ashrul awakhir min Ramadan. 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan. Inilah tempat bagaimana para salaf kita senantiasa memaksimalkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak, ikhwan sekalian azza Allah wa iyyakum. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan tentang fadilah dan keutamaan yang terdapat pada 10 awal Dzulhijjah, diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dengan sanad yang sahih, bersumber dari sahabat yang mulia Abdullah bin Abbas. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, tidak ada hari yang lebih baik daripada 10 awal Dzulhijjah. Ma min ayyamin, tidak ada hari yang terbaik daripada 10 awal daripada bulan Dzulhijjah. Al-amal shalihu fihin, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana amal saleh yang dilakukan pada 10 awal Dzulhijjah itu ahabbu ilallah, lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan yang kita lakukan, baik itu salat, baik itu sedekah, baik itu tilawah Al-Qur'an, baik itu atau mengajarkan Al-Qur'an dan lain sebagainya, itu lebih Allah cintai daripada jihad fisabilillah. Para sahabat bertanya, penasaran dengan keutamaan hari-hari ini. Para sahabat mengatakan, qalu ya Rasulullah wal jihad fi sabilillah. Wahai Rasulullah, bagaimana jika dibandingkan pahala orang yang beramal pada 10 awal Dzulhijjah dengan pahala orang yang berjihad di jalan Allah? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, walal jihad fi sabilillah. Tidak bisa dibandingkan pahalanya dengan orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kecuali, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, rajulun, seorang pemuda, kharaja bi nafsihi wa malihi, dia keluar dengan jiwanya, dia berjihad, dan dia juga keluar wa malihi, dengan membawa hartanya, dia berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wa lam yarji bidzalika min syai', dan tidaklah kembali jiwanya, tidak kembali hartanya, tidak kembali. Artinya dia meninggal di medan perang. Hartanya tidak kembali, jiwanya tidak kembali, dia meninggal sebagai syahid. Maka barulah orang yang mati syahid lebih baik daripada orang yang beramal di 10 awal Dzulhijjah. Mengapa demikian? Karena sejatinya setiap orang yang beramal tentunya menginginkan untuk menggapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah masukkan dia ke dalam surga. Maka orang yang meninggal di medan peperangan, dia sudah langsung masuk kepada surga Allah Subhanahu wa taala tanpa hisab. Langsung kepada tujuannya. Sementara orang yang beramal di 10 Dzulhijjah tidak langsung mendapatkan surga. Itulah kenapa orang yang beramal atau orang yang hanya berjihad kemudian dia kembali kepada keluarganya, dia selamat, dia menang, dia mendapatkan pahala. Dan pahala ini jika dibandingkan dengan amalan soleh yang dilakukan di awal Dzulhijjah, maka perbandingannya lebih besar pahala orang-orang yang beramal soleh di 10 awal Dzulhijjah. Maka ya saudara sekalian, azza Allah wa iyyakum, inilah keutamaan yang besar yang didapatkan pada awal 10 awal daripada bulan Dzulhijjah.
Lalu apakah amalan yang pantas untuk kita lakukan di bulan Dzulhijjah ini, terutama di awalnya? Maka amalan yang hendak kita lakukan, yang pertama adalah hendaknya kita memperbanyak takbir di 10 awal Dzulhijjah. Sebagaimana diriwayatkan bahwasanya Abdullah bin Umar, begitu juga sahabat yang mulia Abu Hurairah, kedua-duanya keluar ke pasar-pasar bertakbir mengajak orang-orang untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amalan yang kedua, hendaklah seorang untuk senantiasa memperbanyak puasa sunnah di 10 awal Dzulhijjah, dari tanggal 1 sampai 9 Dzulhijjah. Dan puncak daripada puasa tersebut adalah puasa pada hari Arafah, yaitu pada tanggal 9 Dzulhijjah. Para sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fadilah daripada berpuasa pada hari Arafah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, yukaffiru sanata al-madiyah wal baqiyah. Pahala orang yang berpuasa atau ganjaran atau keutamaan orang yang berpuasa pada hari 9 atau pada hari Arafah menghapuskan dosa 2 tahun yang lalu. 2 tahun, baik itu tahun yang kebelakang ataupun tahun yang akan di depannya. Maka ikhwas sekalian azani Allah wa iyyakum, tentu kita semua memiliki dosa. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan penawaran terbaik bagi kita. Maka jangan sampai kita lewatkan penawaran tersebut agar kita termasuk orang-orang yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amalan yang selanjutnya yang hendaknya setiap kaum muslimin melakukan, terutama orang-orang yang memiliki harta dan rezeki yang luas, untuk senantiasa berkurban pada 10 Dzulhijjah dan hari-hari tasyrik. Karena ini merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Qatadah Al-Ansari, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diriwayatkan oleh Anas bin Malik, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyembelih 2 domba yang besar yang berwarna putih, kemudian ada hitamnya sedikit, kemudian bertanduk. Ini menandakan sunnahnya kita menyembelih hewan pada 10 Dzulhijjah. Kemudian kami ingatkan kepada antum sekalian, orang-orang yang ingin atau hendak berkurban, jangan sampai memotong kuku dan rambut sampai yang memotong kurbannya. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah, sayyidis sadat wa ma'dalis sa'at, wa sahibil ayatil bayyinat wa mu'jizatil wahirat, wa sahibil syafa'ati liman yusalli alaihi yawmal hasarat. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah fi muhkamit tanzil, inna lil muttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wa la kadzaba. Fa ya ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bi an tusallu wa tusallimu ala khairil anam, kama qala fi muhkamit tanzil, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadhiyal hajat. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أقيموا صفوفكم واعتدلوا. Luruskan tempat duduk. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.